La quête d'Iranon d'Howard Phillips Lovecraft. Un jeune homme arriva à Télos, la cité de granit. Son front était ceint d'une couronne de feuilles de vigne, ses cheveux blonds étaient luisants de myrrhe, et sa tunique pourpre avait été déchirée par les bruyères du Sidrac, la montagne qui se dresse par-delà l'antique pont de pierre. Les hommes de Télos ont la peau aussi sombre que l'humeur sévère, et vivent dans des maisons carrées. Méfiants, ils demandèrent à l'étranger d'où il venait, quel était son nom et sa fortune. Alors, le jeune homme répondit « Je m'appelle Iranon, et je viens d'Aéra, une cité lointaine dont je ne me souviens qu'à peine, mais que je cherche à retrouver. Je chante des chansons que j'ai apprises dans cette cité lointaine, et je n'ai d'autre vocation que de faire naître la beauté à partir des souvenirs d'enfance. Ma richesse, ce sont ces quelques rêves et souvenirs, ce sont ces chants d'espoir que je chante dans les jardins lorsque la lune est douce et que le vent d'ouest fait danser les bourgeons de lotus. » Quand les hommes de Télos eurent entendu sa réponse, ils se concertèrent à mi-voix, car bien qu'il n'y eût ni rire ni chanson dans la cité de granit, il arrivait parfois, au printemps, que ces sévères habitants regardassent vers la montagne Cartienne en pensant aux luttes de la lointaine Onoaï, dont leur avaient parlé des voyageurs. C'est pourquoi ils souhaitèrent la bienvenue à l'étranger et lui proposèrent de chanter dans le square situé devant la tour de Mlin, même s'il n'aimait ni la couleur de sa tunique en lambeaux, ni la myrrhe dans ses cheveux, ni sa couronne de feuilles de vigne, ni la jeunesse vibrant dans sa voix d'or. Quand vint le soir, Iranon chanta, et pendant qu'il chantait, un vieillard se mit à prier et un aveugle affirma qu'il voyait une auréole autour de la tête du jeune poète. Mais la plupart des hommes de Télos bâillèrent, rirent ou partirent se coucher, car il n'y avait rien d'utile dans les chansons d'Iranon, seulement ses souvenirs, ses rêves et ses espoirs. Je me souviens du crépuscule de la lune et des chansons douces. Je me souviens de la fenêtre devant laquelle on me berçait pour m'endormir. Derrière c'était la rue, resplendissante de lumière d'or. Des ombres y dansaient sur des maisons de marbre. Je me souviens du carré de lumière à nul autre pareil, que la lune dessinait sur le sol, et des visions qui dansaient sous les rayons du clair de lune, quand ma mère chantait pour moi. Je me souviens aussi de la clarté du soleil, le matin d'été, quand il se levait sur les collines bigarrées, et de la douce odeur des fleurs apportées par le vent du sud qui faisait chanter les arbres. Ô Aéra, cité de marbre et de béryl, que tes charmes sont nombreux. Comme j'aimais les bosquets chauds et parfumés sur l'autre rive du Nithra, et les cascades du petit Kra qui coulaient dans la vallée verdoyante. Dans les bosquets nichés au creux de la vallée, les enfants se tressaient mutuellement des guirlandes. Et au crépuscule, dans la montagne, je faisais d'étranges rêves au pied du tronc des Yath, tandis qu'au-dessus de moi scintillaient les lumières de la ville et le sinueux Nithra, réfléchissant à un ruban d'étoiles. Et la cité était riche de palais de marbre veiné et teinté, des dômes d'or et des murs peints, ainsi que des jardins verdoyants décorés de bassins céruléens et des fontaines de cristal. Je jouais souvent dans les jardins
batifolait dans les bassins, et je m'allongeais sur un lit de fleurs pâles pour rêver sous les arbres. Parfois au crépuscule, je gravissais la longue rue en pente qui montait jusqu'à l'esplanade de la citadelle, d'où je baissais les yeux vers Haïra, cité magique de marbre et de béryl, resplendissante dans sa flamboyante Romno. Longtemps tu m'as manqué, Haïra, car j'étais bien jeune lorsque nous fûmes condamnés à l'exil, mais mon père était ton roi, et je reviendrai pour toi, telle est ma destinée. Je t'ai cherché dans les 7 contrées, un jour je régnerai sur tes bosquets et tes jardins, sur tes rues et tes palais. Un jour je chanterai pour des hommes qui comprendront ce que je chante, qui ne riront pas et ne s'en iront pas, car je suis Iranon, qui fut un prince à Haïra. Cette nuit-là, les habitants de Télos logèrent l'étranger dans une étable. Puis au petit matin, un archonte vint le trouver pour lui ordonner de se rendre à l'atelier d'Arthok, le cordonnier, afin de lui servir d'apprenti. « Mais je suis Ranon, dit-il, et ce que j'aime, c'est chanter, pas vendre des chaussures. » À Télos, tout le monde doit travailler dur, répondit l'archonte. C'est la loi. Alors, Iranon demanda « Pourquoi vous donnez de la peine, sinon pour vivre et être heureux? Or, si vous ne travaillez que pour travailler davantage, quand le bonheur vous trouvera-t-il? Vous travaillez pour vivre, mais la vie n'est-elle pas faite de beauté et de chant? Si vous n'acceptez pas des chanteurs parmi vous, que ferez-vous des fruits de votre labeur? Travailler sans entendre chanter, c'est comme faire un interminable et pénible voyage. La mort ne serait-elle pas plus agréable? » Mais l'archonte était d'humeur maussade. Il ne comprit rien au discours de l'étranger, qu'il rabroua. « T'es un drôle de petit gars, et ta tête ne me revient pas. Ni ta voix. Les paroles que tu viens de prononcer sont des blasphèmes. Car le dieu de Télos, on dit qu'il était bon de travailler, et de travailler dur. Nos dieux nous ont promis un havre de lumière après la mort. Nous y reposerons éternellement, dans une froideur de cristal où nul ne sera obligé de se fatiguer à penser ou de s'esquinter les yeux sur des merveilles. Va donc trouver Arthok, le savetier, ou arrange-toi pour avoir quitté cette ville avant le coucher du soleil. Ici, tout doit servir à quelque chose. Les chansons, c'est du n'importe quoi. » Alors Iranon sortit de l'étable et s'en alla dans les étroites rues pavées, marchant entre les sinistres maisons carrées, cherchant vainement une touche de vert dans ce paysage de pierre. Les hommes avaient tous la mine renfrognée, mais sur les quais de granit du Zro était assis un petit garçon. Le regard triste, il contemplait sur les flots indolents les branches aux bourgeons verts que le courant rapportait des collines en amont. Et le garçon lui dit « Ne serais-tu pas celui dont parlent les archontes ? Celui qui cherche une lointaine cité dans un beau pays? Je m'appelle Romnon, et dans mes veines coule le sang de Télos, mais je me sens étranger à cette ville de granit. Jour après jour, je ne rêve que de tièdes bosquets et de lointaines contrées, faites de beauté et de chant. Par-delà les montagnes cartiennes se dresse Honoai, la cité des luttes et des danses dont on ne parle qu'à voix basse pour dire qu'elle est à la fois belle et terrible. C'est là que j'aimerais me rendre, si j'étais assez grand pour en trouver le chemin. C'est là que tu devrais te rendre, là que tu devrais chanter, car les hommes t'y écouteraient. Allons, quittons ensemble la cité de Télos,
et mettons-nous en route pour les collines printanières. Tu me montreras comment voyager, et je t'écouterai chanter le soir, quand les étoiles, une à une, sèment des rêves dans l'esprit des rêveurs. Qui sait, peut-être à Onwai, la cité des luttes et des chants, est-elle aussi la belle Haïra que tu cherches, car on raconte que tu n'as pas vu Haïra depuis fort longtemps. Or, les noms changent souvent. Partons pour Onwai. Oh, Iranon à la tête d'or. Là-bas, les hommes comprendront nos désirs et nous accueilleront comme des frères. Là-bas, il n'y aura ni riches, ni froncement de sourcils quand nous parlerons. Et Iranon répondit, qu'il en soit ainsi, petit, car qui aspire à la beauté, ici, dans cet endroit de pierre, doit partir par-delà les montagnes. Je ne voudrais pas te laisser dépérir sur les rives indolentes du Zuro. Mais ne va pas t'imaginer que le bonheur et la compréhension t'attendent juste derrière les montagnes kartiennes, ni en quelque endroit que tu puisses atteindre au terme d'un voyage d'un jour, ou d'un an, ou d'un lustre. Écoute, quand j'étais aussi petit que toi, j'habitais la vallée de Narsos, non loin des eaux glaciales du Xari. Là-bas, où nul n'écoutait jamais mes rêves, je m'étais juré d'aller, une fois devenu grand, à Sinara, sur la côte sud, pour chanter à des chameliers souriants sur la place du marché. Mais quand je me suis rendu à Sinara, je n'ai trouvé que des chameliers ivres et débauchés, et j'ai compris que leurs chansons n'étaient pas comme les miennes. Alors, j'ai descendu le Xari en barge jusqu'à Yaren, la cité aux murailles d'onyx. Mais à Yaren, les soldats se moquèrent de moi et me chassèrent. J'ai donc erré de cité en cité. J'ai vu Stéthelos sous l'immense cataracte. J'ai contemplé les marécages où jadis s'élevait Sanalas. Je suis allé à Thra, à Hirnarek et à Kadathron au bord de l'Haï, le fleuve au cours sinueux. Je me suis longuement arrêté à Horatoe, dans le pays de l'Omar. Mais si parfois j'ai eu des auditeurs, ils ont toujours été peu nombreux. Je sais que je ne trouverai nulle part meilleur accueil qu'à Haria, la cité de marbre et de béryl dont mon père fut jadis le roi. Nous partirons donc à la recherche d'Aiha. Chemin faisant, nous visiterons le lointain Honoai, la cité bénie des luttes, par-delà les montagnes kartiennes. Il se peut en effet qu'elle soit là, Haïra, mais je ne le crois pas. La beauté d'Aïra dépasse l'imagination, et nul ne peut l'évoquer sans se pâmer d'admiration, alors que les chameliers ne parlent d'Onhai qu'à voix basse et sur un ton libidineux. Au soleil couchant, Iranon et le petit Ramnot quittèrent Telos. Ils errèrent longtemps dans les vertes collines et les fraîches forêts. La route était sombre et difficile, et ils n'avaient jamais l'impression de se rapprocher de Nohai, la cité de lutte et des danses. Mais au crépuscule, quand les étoiles apparaissaient, Iranon chantait Haïra et ses beautés, et Romnon l'écoutait. Si bien que, l'un dans l'autre, ils étaient heureux tous les deux. Ils se gavaient de fruits et de baies rouges. Ils ne s'apercevaient pas que les années passaient, mais de nombreuses années s'écoulèrent. Le petit Romnon n'était plus si petit. Il parlait à présent d'une voix grave et non plus aiguë, alors qu'Iranon ne changeait pas. Il décorait toujours ses cheveux dorés de feuilles de vigne et les parfumait de résine odorante qu'il trouvait dans les bois. Un jour, Romnon sembla plus âgé qu'Iranon, bien qu'il fût très jeune quand le jeune poète l'avait rencontré à Telos, sur les quais de pierre du paresseux Zoro, où il scrutait l'eau à la recherche de branches aux bourgeons verts. Par une belle nuit de pleine lune, les voyageurs arrivèrent au sommet d'une montagne et virent en contrebas la myriade de lumière de Nohai. Des paysans leur avaient dit qu'ils s'en approchaient. Iranon comprit que ce n'était pas sa cité natale, Haïra. Les lumières de Nohai n'avaient rien à voir avec celles d'Aïra. Elles étaient crues et vives, alors qu'Aïra brillait d'une lueur aussi magique et douce que celle de ce carré de lumière dessiné par la lune sur le sol, juste à côté de la fenêtre où la mère d'Iranon lui chantait autrefois des chansons pour l'endormir. Mais Honoai était une cité de lutte et de danse. Aussi, Iranon et Romno descendirent-ils la pente abrupte en espérant trouver des hommes susceptibles d'apprécier les chants et les rêves. Quand ils entrèrent dans la ville, ils virent des fêtards, des guirlandes de roses autour du cou, qui passaient de maison en maison et se penchaient aux fenêtres et aux balcons. Ces joyeux drilles écoutèrent les chansons d'Iranon, lui jetèrent des fleurs et l'applaudirent quand il eut fini. Alors,
Pendant un moment, Iranon crut qu'il avait trouvé ces hommes qui pensaient et ressentaient comme lui, même si la ville était 100 fois moins belle qu'Aïra. Quand l'aube se leva, Iranon regarda autour de lui avec consternation, car à la lumière du jour les dômes de Noailles n'étaient pas dorés, mais sinistres et gris. Et les hommes de Noailles avaient le teint blafard, abruti par le vin de ceux qui ont trop festoyé. Ils n'avaient rien à voir avec les hommes à la beauté radieuse d'Aïra. Mais parce que les habitants de Noailles lui avaient jeté des fleurs et avaient applaudi ses chansons, Iranon resta. Romnon resta lui aussi, parce qu'il aimait l'atmosphère de fête de la ville. Il avait mis, dans ses cheveux noirs, des roses de la myrrhe. La nuit, Iranon chantait souvent pour les fêtards, mais il ne changeait pas. Il avait le front toujours ceint d'une couronne de vigne et ne pensait qu'aux rues de marbre d'Aïra, aux cours cristallins du Nithra. Il chanta un jour dans le palais orné de fresques du monarque, sur une estrade de cristal élevée au-dessus du sol constitué d'un miroir. Son chant éveilla de telles images chez ses auditeurs que le sol parut reflété de vieilles et magnifiques choses à demi oubliées, plutôt que les convives avinés qui lui jetaient des roses. Alors le roi ordonna à Iranon de se débarrasser de sa tunique en lambeaux, l'habilla de satin et de tissu d'or, et lui offrit des bagues de jade et des bracelets d'ivoire. Puis il le logea dans une chambre dorée, décorée de tapisseries, où trônait un lit de bois finement ouvragé, recouvert d'un baldaquin et de couvre-lits de soie brodés de fleurs. Voilà pourquoi Iranon demeura à Onoaï, la cité des luttes et des danses. On ignore combien de temps Iranon resta à Onoaï, mais un jour, le roi fit venir au palais des danseurs tourbillonnants du désert de Lihani, ainsi que des joueurs de flûte basanés à Drinen, à l'est. Après quoi, les fêtards jetèrent beaucoup moins de roses à Iranon qu'aux danseurs et aux joueurs de flûte. Jour après jour, Romnon, qui avait été un petit garçon à Telos, la cité de granit, devenait plus vulgaire et s'enivrait davantage, jusqu'au moment où il rêva de moins en moins et prit moins de plaisir à écouter les chansons d'Iranon. Malgré sa tristesse, Iranon ne cessa pas de chanter, et quand venait le soir, il continuait de parler de ses rêves d'Aïra, la cité de marbre et de béryl. Et puis, une nuit, devenu rouge et gras, Romno se mit à ronfler lourdement sur les soies opiacées de sa couche. Il décéda dans d'atroces convulsions alors qu'Iranon, pâle et mince, chantait pour lui-même dans un coin éloigné de la ville. Quand Iranon eut fini de pleurer sur la tombe de Romno, et qu'il l'eut recouverte de ses branches aux bourgeons verts que Romnon avait autrefois tant aimés, il se débarrassa de toutes ses soieries et parures criardes, et s'en alla, oublié de tous, hors d'Onoaï, la cité des luttes et des danses. Uniquement vêtu de haillons pourpres qu'il portait à son arrivée, le front toujours ceint de feuilles de vigne fraîches des montagnes. Iranon erra dans le crépuscule, perpétuellement à la recherche de son pays natal et d'hommes susceptibles de comprendre ses chansons et ses rêves. De toutes les cités de Sidatri, dans les contrées par-delà le désert de Bnazik, les enfants au visage joyeux se moquèrent de ses vieilles chansons et de sa tunique pourpre en lambeaux. Mais Iranon restait toujours jeune, sa tête dorée était toujours couronnée de vignes vierges lorsqu'il chantait d'Aïra, délices du passé, espoir du futur. Une nuit, il arriva à la sordide chaumière d'un très vieux berger, chenu et crasseux, qui gardait des troupeaux sur une pente rocailleuse surplombant un marécage de sable mouvant. Iranon demanda à cet homme, comme à tant d'autres, « Pourriez-vous me dire où se trouve Aïra, la cité de marbre et de béryl où coule le cristallin Nithra, où les cascades du petit Kra chantent pour les vallées verdoyantes et les collines couvertes de yachts ?» À ces mots, le berger regarda Iranon, longuement et bizarrement, comme s'il éveillait en lui de très anciens souvenirs. Il détailla chaque trait du visage de l'étranger, ses yeux blonds, sa couronne de feuilles de vigne, mais il était vieux, et répondit en secouant la tête, « Oh, étranger, j'ai bien entendu parler d'Aïra, ainsi que des autres noms que tu as mentionnés, mais c'était il y a très longtemps, par-delà les déserts des ans. Je les ai entendus dans ma jeunesse, de la bouche d'un camarade de jeu, le fils d'un mendiant. Il avait toujours la tête pleine de rêves étranges, et il inventait de longues histoires sous la lune, les fleurs et le vent d'ouest. Nous avions l'habitude de nous moquer de lui parce qu'il se croyait fils de roi,
alors que nous le connaissions depuis sa naissance. Il était aussi avenant que toi, mais empreint de folie et d'étrangeté. Il s'est enfui dans sa jeunesse, à la recherche des hommes qui écouteraient avec plaisir ses chansons et ses rêves. Combien de fois m'a-t-il chanté ces contrées qui n'existaient pas, ces choses qui ne seront jamais. Il parlait beaucoup d'Aïra et du fleuve Nithra, et des cascades du Petit Kra. Il disait toujours qu'il en avait été autrefois le prince, alors que nous le connaissions depuis qu'il était né. Mais il n'a jamais existé de cité de marbre appelée Haïra, ni d'amateur de chansons étranges, sinon dans les rêves de mon vieux camarade de jeu, Iranon, qui a disparu. Et dans le crépuscule, alors que les étoiles s'allumaient une à une, et que la lune jetait sur les marécages une lumière pareille à celle qu'un enfant voit trembloter sur le sol quand on le berce pour l'endormir, un très vieil homme, habillé de haillons pourpres et couronné de feuilles de vigne fanées, s'enfonça dans les sables mouvants mortels. Il regarda droit devant lui, comme s'il voyait les dômes d'or d'une cité où les rêves sont compris. Cette nuit-là, dans l'ancien monde, quelque chose de jeune et de beau rendit l'âme.